Bahasa urang wali itu aulia illal muttaqun, takwa dulu. Jadi kalau ada urang wali, kalau umpamanya kada takwa, sembahyang kada, si anu tu wali jar. Si anu tu wali, sembahyang kada jar. Ini banyak yang kada wali, sembahyang kada, puasa, bulan puasa, bahasa Inggris lipus-lipus. Bib Hasan di Bulungan lah, Bib lah, Al Bahasim. Pian tahu lah lipus-lipus? Itu bahasa Perancis campur Belanda tuh, lipus-lipus. Lipus-lipus. Bulan puasa lipus-lipus, wali jar. Ada nang kisah katuhanan mulai sembah Isya sampai subuh, kisah katuhanan kada besembahyangan, wali jar nang itu. Kan banyak lah itu, hati-hati kita. Itu lain wali, waluh. Uma hakunnya diwaluhi urang. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah. Ujar daripada murid Syekh Seman, Syekh Al-Madani, sidin mangarang daripada biografi guru sidin. Ujar sidin baucap, yakni aku mamuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mamilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikahandakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki seseorang jadi wali, pasti jadi. Jadi wali itu kada kawa dikahandaki, sudah ketentuan Allah. Tapi bisa diusahai, tapi nang maiyakan Allah jua. Kalau sudah Allah menghendaki seorang itu jadi wali, maka orang tu akan jadi wali. Kenapa? Karena orang wali itu adalah hatinya senantiasa bergelimang dengan mahabbah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya bagus sebelum membaca maulid, sebelum membaca manaqib, kita bacakan maulid Nabi badahulu agar kita ini barataan berkah Tuhan turun lawan kita karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata beliau lagi mengatakan, wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni menentukan ia Allah akan dia untuk membawa, menghampir akan dia daripadanya, membawa akan segala rahasianya. Setiap para wali-wali itu pasti diberi Tuhan rahasia, ada mengandung rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, rahasia ini kita kada tahu kecuali wali itu sendiri. Makanya wali itu magin inya wali, inya kada hakun mengisahkan dirinya wali karena inya kada tahu jua di wali. Inya karena mengandung rahasia itu. Karena rahasia itu, kenapa? Rahasia itu dari Allah Ta'ala. Nang rahasia yang paling besar adalah kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya kalau orang bila sudah ketahuan kawaliannya, tunggui ja. Kada berapa ahad lagi Senayan. Jadi orang wali itu memang kada mau padah kawalian, apalagi mun dasar kada wali, kada kawa padah-padah jadi wali. Nya wahini macam-macam sudah orang model tu, nang ala kulli syai'in model deh. Nang kada wali bapadah wali. Habib Abdurrahman kada wali sih, kada sawali bujuran, tapi ada jua nang bapadah wali. Ya, sekalinya waluh. Hati-hati wahini banyak orang bapadah wali. Kada usah jadi wali, banyak bapadah walinya. Nya kada hilang jua kawalian kita. Nang penting di hati kita, ujar urang wali, lawan Nabi jangan pagatan. Jangan sing putusan dua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Guru Sekumpul kan amunnya kawa sih membaca maulid itu kada tiap tahun dua kali lagi, kada lagi nang setahun, seper jam membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah sendiri kada bawaktu membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Kita ini kan pada hakikat ini kan anu, pendatang barataan. Kita ini pendatang, penduduk asli yaitu Nabi Muhammad. Penduduk alam semesta yang asli adalah Nabi Muhammad. Kita ini pendatang. Jadi wajib kita bersalawat lawan orang lah. Ampun negara alam semesta ini. Kadada negara alam semesta pada kita aja maulah. Nah, alih cari ini negara ini alam semesta. Alhamdulillah. Ini kita malam ini alhamdulillah bubuhan habib-habib wali-wali datang barataan. Ini semua anu habib ini wali barataan karena mengandung darah Rasul. Baik sidin mengaku atau kada, tetap jadi wali sudah. Nah, itu untungnya kita. Ini datang dari Mantaas, dari datang Guru Rohani, Habib Rohani dari Mantaas. Dari Banjar datang waktu ini, alhamdulillah, Siapa nang dikeroyok sidin? Datu sidin. Bubuhan Rasulullah. Itu makanya kita untung banar barataan takumpul buhan wali-wali barataan, alhamdulillah. Kita ni biar kada jadi wali, yang penting mencintai urang wali. Al mar'u ma'a man ahabba. Ujar Guru Sekumpul jua, al mar'u ma'a man ahab itu seseorang itu dikumpulakan lawan dicintai. Makanya berulang-ulang kali kita menyambat Nabi kita itu berada di tempat orang yang mencintai sidin. Siapa nang banyak mencintai Rasulullah dengan banyak bersalawat, memuji Nabi, mengagungkan Nabi Muhammad, di situlah Rasulullah berada orang itu. Di situlah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Amun Allah terhadap Allah Ta'ala berada di mana kau berada, dengan siapa Tuhan berada, pintunya dahulu nyatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi itu di situ, berarti Allah Ta'ala ada di situ. Mun Nabi Muhammad ada di mana-mana, berarti Allah Ta'ala di situ. Amun Nabi Muhammad ada di diri kita, berarti Allah Ta'ala ada pada kita. Mun kita menjauhi Nabi Muhammad, berarti pasti sudah Allah Ta'ala bajauh pada diri kita. Naudzubillah min dzalik. Makanya kita nang bamauludan di mana-mana, nang di mana-mana kasamuaan bagus. Di majlis taklim siapa aja, kalau membaca salawat pasti bagus. Nang kada bagus tuh membaca selawar. Kada bagus. Kan untung banar kalo. Nah, ada untung banar, ya Allah. Insya Allah kita ini masuk surga barataan bisa. Berkat Nabi. Nah, jangan ditinggal berkat Nabi Muhammad, jangan ditinggal berkat Rasulullah itu. Jangan ditinggal. Ini kan bukan Habib ini datang ke sini kada mengumpuli kita pang. Rasulullah ini kumpulnya. Nang didatangi sidin tuh datu sidin. Nang pian datang ke sini kada mengumpuli ulun, kada mengumpuli Rasul. Nang Syekh Saman ini apa? Syekh Saman ini cucu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ta'allaqa bil juz'i faqad ta'allaqa bil kulli. Kalau kita memaraki cucunya, berarti sambung ke atas sana. Siapa Nabi kita? Oh, untung banar kita. Untung banar malam ini. Insya Allah kabul hajat kita barataan. Bulik pada sini dosa hilang, rezeki bertambah, bini bertambah insya Allah. Mun wani, Bib lah. Mun kada wani, ya Allah. Kisahnya aja pang, oh itu jagaunya itu kada kalah. Itu jagaunya itu. Nah, jagaunya. Habib Nasir, alhamdulillah. Ya Allah, untung lah. Ini dari Jawa lah. Anak Gus Arifin ada jua hadir, alhamdulillah, anak sidin. Nah, ini guru Bagong, alhamdulillah, takumpulan, takumpulan. Gus Bagong, alhamdulillah. Kemudian daripada itu, lagi menakitnya. Wa askur wa jadadahu minhu ilaihi sabiqil inayah. Yakni ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Mun sudah Allah Ta'ala menolongi, pasti dah amun sidin mahandaki ditulungi sidin urang tuh, oh, nyaman aja. Dahulu kami pernah baelang pada Guru Sekumpul di Mihrab tuh. Rasanya lawan Haji Samad taimbai tuh di Mihrab Guru Sekumpul tuh. Itu masih hidup Haji Samad lah, alhamdulillah. Ujar sidin, ujar Guru Sekumpul masih hidup masih. Cuma takutan bini aja sama kan kita aja, dua ini juga sama. Anu apa aja sama saya. Ujar Guru Sekumpul kan bener. Kami Habib Taha bahari, Allah ya Taha, Habib Taha, ulun, Habib Dilah, Habib Dilah. Nah itu, baelang ke Mihrab sini masuk kan. Waktu mengambil ijazah tarekat Samaniyah waktu itu. Ini sidin baucap, anu, Bib ai, arwah kai bahari, arwah kai. Ulun tabuka jar sidin di memori bahari. Batulisan mendoakan seluruh pakaian ulun sampai nini datu mendoakan ulun jar sidin, mudah-mudahan aku mencita-cita mendoakan anakku, cucuku Zaini mudahan jadi wali jar sidin. Baik ulun buka jar sidin di memori itu, wah, seluruh paninian sidin, datu jar sidin mendoakan Guru Zaini jadi wali. Bah, berarti jar sidin datu ini handak banar supaya si cucu nih jadi wali. Nah, jar sidin, lalu ai jar sidin ulun bahimat mencari jalan jar sidin supaya mengarah jar sidin. Usaha tuh kan. Kan ternyata kan sidin dasar wali Allah Ta'ala jua. Makanya Guru Sekumpul tuh makam sidin Qutbul Rabbani, kada gampangan. Mudah-mudahan berkah para wali barataan. Nah, untung banar kita sudah takumpul di sini. Kemudian daripada itu jar sidin, nah, ditulungi Allah Ta'ala. Wa askuruhu an manna alaihi bil iman bima ja'at bil anbiya wal auliya min asrar baniyah. Aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang didatangkan dengan dia oleh para nabi dan para wali Allah daripada segala rahasia bangsa ketuhanan. Amun Allah Ta'ala menolongi, maka kita bisa beriman kepada nabi dan para wali. Tapi Tapi amun Tuhan kada manolongi, kada kawa baiman, biar di hadapan muha, biar di higa rumah, biar sakampung, biar seprovinsi, amun dasar petunjuk Tuhan kadada, kada percaya kita lawan bubuhan nabi, lawan bubuhan wali. Paling nabi itu ada aja. Kada mati, Rasulullah kada mati. Hidup aja Rasulullah itu. Ayo, kada mati Rasulullah itu, hidup aja. Nah, amun sudah dapat petunjuk Tuhan, biar jauh. Karena beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada itu, kata beliau lagi, ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. Dan Ia Allah telah menolong kami untuk mengikuti ajaran semua mereka yang terang lagi benderang. Dan urang wali itu, jar sidin, nyaman diumpati karena nasnya lengkap aja sudah. Urang wali itu. Cuma syaratnya urang wali itu auliya illal muttaqun, takwa dulu. Jadi kalau ada urang wali, kalau umpamanya kada takwa, sembahyang kada, si anu tu wali aja. Si anu tu wali, sembahyang kada aja. Ini banyak yang pada wali sembahyang kada, puasa, bulan puasa, bahasa Inggris lipus-lipus. Bib, Bib Hasan di Bulungan lah, Bib lah, Al Bahasim. Pian tahu lah lipus-lipus, Bib. Itu bahasa Perancis campur Belanda tuh, lipus-lipus. Lipus-lipus. Bulan puasa lipus-lipus, wali jar. Ada nang kisah katuhanan mulai sembahyang Isya sampai subuh, kisah katuhanan kada besembahyangan, wali jar nang itu. Kan banyak lah itu, hati-hati kita. Itu lain wali, waluh. Uma hakunnya diwaluhi urang. Kan tuh banyak wahini, Bib ai. Ulun kan banyak intelijen wahini ja. Nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada gampangan, Habib, ya. Ya kalau Bib, hati-hati wahini urang banyak banar kita nih. Jadi nang paling tepat tuh salawat dibaca sudah, nuruti aulia bujur-bujur, sembahyang digawi, puasa jar sidin, itu sudah gawian wali. Nah, kemudian ujar sidin pulang seperti kita. Kemudian daripada itu, وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي السرور. Aku memohon rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya seluruh malaikat, padahal Nabi Muhammad berada di mana, yaitu di tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam itu disuruh Tuhan hormati. Siapa yang menyuruh? Allah menyuruh kepada malaikat. Ujar Allah Ta'ala, "Eh malaikatku, turun kamu sekalian. Ayo turun di langit, turun di mana turun, datangi aku. Nih, hormati, sujud akan Nabi Adam alaihissalam." Nabi Adam disuruh sujud. Nabi Adam disuruh sujuti. Siapa yang menyuruh? Allah menyuruh malaikat supaya malaikat sujud kepada Nabi Adam. Itu kisahnya. Seluruh malaikat sujud. Arti sujud di sini adalah menghormati lawan Nabi Adam alaihissalam. Kenapa Nabi Adam dihormati? Karena mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Adam itu mulia karena Rasulullah jua. Dunia mulia karena Rasulullah jua. Awak kita mulia karena Rasulullah jua. Kita baduit karena Rasulullah jua. Alam semesta karena Rasulullah jua. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan kita karena Rasulullah jua. لولاك لولاك لما خلقت أفلاك. Bukan karena yang lain. Amun disuruh malaikat sujud kepada Nabi Adam, lebih utama lagi makhluk umat Rasulullah sujud kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sayyidul anbiya wal, setan kada mau sujud. Setan kada mau sujud. Saiton kada mau sujud. Iblis kada mau sujud. Kenapa? أبى واستكبر وكان من ال. Ujar setan, "Eh, ya Allah, ulun lebih bagus daripada si Adam itu. Inya daripada tanah, ulun daripada api." Kan bahasa Banjar setan ini gampang. Ya Allah, setan ini rupanya ada juga orang Banjar lah. Nang haru-haru itu. Eh, ya. Tegak apa kau? Balik kopi sini. Yang kacak-kacak kopi sekalinya. Ujar setan, taharat ulun. Nah, urang baharatan ni, Pak, madhab setan nih. Makanya kada boleh baharatan. Kenapa setan jadi inya mengaku hebat? Pertama, inya merasa dirinya tahebat pada api, pada Adam. Padahal inya kada melihat Tuhan menyuruh sujud menghormat kepada Adam karena itu mengandung nur kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam perkataan orang soleh berkata, "Lau absara syaitanu tal'ata nurihi fi wajhi Adam, fakana awwala man sajada." Seandainya setan itu melihat nur yang ada memancar di mana, di awak Nabi Adam itu saikungan Nur Muhammad, fakana awwala man sajada. Nang pertama-tama sujud lawan Nabi Adam adalah setan itu nang dahulu. Tapi inya kada absara, inya kada melihat, jikalau jakal, inya beisi jua nur, cuma kada mata setan tu picak lawan buta-butanya. Mun picak sebilah matanya, nah, picak ngarannya, nah, picak. Tapi amun nang itu, itu buta lawan picak-picaknya. Setan ini kada melihat. Dikiranya siapa itu? Dikira teman biasa aja. Padahal siapa itu? Inya salah mencari alamat. Dikiranya Tuhan itu, Tuhan itu ada, wajib ada, mustahil tidak ada. Dalilnya Nabi Muhammad. Karena yang pernah melihat Tuhan itu Nabi Muhammad saja, Pak. Ayo, saya tanya sampian-sampian nih, siapa yang pernah ketemu Tuhan? Kada pernah, nang hidup kada pernah. Rasulullah belum meninggal dunia sudah ketemu Allah. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Tidak ada makhluk yang pernah ketemu Allah di waktu hidup kecuali Rasul. Saya saman luar biasa memuji Rasulullah, mengagungkan Rasul, mengikuti Rasulullah. Karena sidin mengabah kepada Rasul, maka sidin diizinkan untuk menunggu pintu makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Allahu Akbar. Syekh Saman itu dipetahu lah mengubur nur Rasulullah. Nur Rasulullah ada dalam hati teman. Makanya kubur dalam bahasa Arab itu kubur. Lalu urang Hadramut kada kubur, gubur. Lalu di Indonesia gubar, nur, gubernur, kuburnya nur. Padahal kan, jadi nang jadi gubernur itu urang nang nurnya luar biasa. Nih gubernurnya, nih gubernurnya, semuaan jadi gubernur. Kalau salah alamat, berbahaya. Maka bisa terjadi ujar Ayu Ting Ting. Salah mencari alamat bahaya. Karena kau dapat Allah Ta'ala kan. Ke mana, ke mana? Ulun kada hafal jua lagu Islam, hafal kada hafal. Oh, luar biasa kita, luar biasa kita. Urang wali ini mahabbah kepada Nabi luar biasa. Wah, kada gampangan. Kita ini ibarat banyu, ibarat banyu, ibarat banyu itu mustakmal kita ini. Boleh dikatakan mutanajis karena dosanya kebanyakan. Tapi datang air nang mutlak, nang sejuta miliar kubik, sejuta kada hitungan lagi, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ini nang membersihkan mahid dunub. Maka air mustakmal bila bercampur lawan air mutlak, maka hilang mustakmal. Kada pikirnya gitu. Nah, tohir, mutahhir, Rasul tohir, mutahhir. Kamil, mukamil. Allahumma shalli wa sallim barik alaih. Isi hati kita, himungkan Rasulullah, himungkan diri kita dengan Rasulullah. Kan ada mun kita baca Quran, ingatakan itu kalamnya Allah, memuji Rasulullah. Mun kita membaca Quran, ingatakan nang membaca itu Rasulullah. Betul, Beb? Betul, Beb? Sawa'un alaih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Rasulullah luar biasa. Kita ini mudah-mudahan di kubur berdapat Rasulullah. Di dunia bertemu Rasulullah, di kubur bertemu Rasulullah. Amun sudah kita bipai di kubur ada Rasulullah, kira-kira Mungkar Nakir manakun apa kada, Beb? Kada manakuni, supan Mungkar Nakir manakuni, urang besar. Nah, ini nang di dalam talqin dikatakan tuh, "Fa idza qila laka ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in." Mun ditanya, mun ditanya, berarti ada nang ditanya. Siapa nang ditanya? Urang nang selalu mahabbah kepada Nabi, nang seberada di daerah ya Rasul, dihapus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini majlis taklim kita ini bukan gampang-gampang. Majlis taklimnya Hadrat Rasulullah. Di mana aja? Majlis pian kah? Pian ini Rasul, itu Hadrat Rasul ngarannya. Di mana aja? Apalagi wahid Abdurrahman, Hadrat Rasul. Di mana aja? Di kalambu berduaan lawan bini. Tapi bersalawat Hadrat Rasul. Imbah masuk. Nah, itu namanya. Kada gampang hati kita nih. Ujar guru, hibur hati kita, hibur hati kita dengan Rasulullah. Hibur hati kita. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fal hana. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fal hana. Wad-dahru anjaz wa'dahu wal bishru adha mu'lana. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fal hana. Mudah-mudahan kita digembirakan Tuhan dengan Rasulullah. Mudahan kita digembirakan Allah dengan Rasulullah. Tidak ada makhluk yang paling mulia, yang paling hebat kecuali Rasulullah. Nah, apakan kita barataan? Nah, apakan kada lagi yang lain sudah. Apalagi sudah kematiannya kita barataan. Yuk, pian umur berapa, Pak Hajian? Berapa umur? Pon, 12 tahun sih, anumnya pang. Mun kada itu ngerti ke bahasa Indonesia, pian? Bahasa Banjar, pian lah. Biar aja kada ngerti, ngertikan saja dia. Luar biasa kita. Nah, itu. Di antara kita membahas ini, Syekh Saman tuh katuju bersalawat, pian, agungkan. Makanya Syekh Saman tuh, ke mana gurunya? Anak ilmu, kan itu Kalampayan, dan itu Kalampayan terus sampai Guru Sekumpul. Artinya amalan Syekh Saman diamalkan oleh Guru Sekumpul. Apa? Nah, itu banyak memuji, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kadang-kadang orang bisa menyambat aja, bisa menyambat membaca, cuma kada paham yang dibaca. Contoh, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dibaca sembahyang. Imbah itu pulang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, disambat pulang tuh. Imbah itu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, dibaca pulang, wa ala ali Muhammad. Nabi Muhammad keluarganya dibuat pulang. Ayo, berapa kali disebut nama Nabi Muhammad di sembahyang? Cuma orang rancak membaca, cuma kada diperhatikan, mungkin disambat mintu-mintu aja kah? Ini ngeri gonggong. Ngerti? Lalu kada hakun bersalawat. Urang mamaulitan dipadahkan kena bid'ah, dipadahkan mengkultuskan Nabi. Padahal saurang sembahyang, assalamu alaika. Kapul kita urang di hadapan. Di hadapan lagi. Kenapa kada melihat? Nang jar Allah Ta'ala, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Rasulullah. Cuma kita kada melihat, ya guru, kenapa? Dosa kita nang menghalangi itu, mahjub dengan dosa itu, tadinding dengan dosa. Nah, itu. Jadi kita mudahan dengan berkat Rasulullah juga, mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Nah, itu aja, mudah-mudahan kita tetap di dalam iktikad ahlu sunnah wal jamaah. Insya Allah, mun ahli sunnah aja di Indonesia ini aman barataan. Bila kada ahli sunnah, lihat ya, mengganggu orang aja tuh. Orang yang membuka bid'ah, ini mencintai sahabat dipadahakannya macam-macam. Anu pang, ahli sunnah kada jua, imbah itu pulang kada bersembahyang lagi. Sebelum sembahyang, sudah sembahyang. Sebelum makan, penggancangnya makan. Kan banyak wahini tuh. Ya kalau lebih, Allahu Akbar. Kada gampang, Allahu Akbar, kada gampang. Nah, itu jadi sampaikan. Mudah-mudahan kita diberkati. Dan terakhir, jar sidin ada wasiat. Ini kita amalkan bersama, mudahan kita dapat berkah. Ujar sidin, barang siapa membaca habis sembahyang subuh, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh dibaca, maka orang itu masuk di golongan bubuhan wali kutub. Nah, itu aja, mudah-mudahan diberkahi kita berataan. Nah, itu aja disampaikan, mudah-mudahan manfaatnya, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, dan husnul khatimah, takumpul Nabi Muhammad dunia wal akhirat. Pemanasan, pemanasan, pemanasan. Sayyidillah, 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 Allah, Allah, ya Syekh, ya Samad, Sayyidillah, Sayyidillah, Syekh, ya Samad, Sayyidillah, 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 Allah, Allah, ya واسأله السلام، السلام، واسأله السلام، السلام من نار. الله، الله، من نار البطون، شيء لا شيء إلا من نار البطون، شيء لا الله المقدر، المقدر، الله المقدر، المقدر، والعالم. Lakukan hamma qadir ya kun. Lakukan hamma qadir ya kun. Bil quwwati ya Wa tadbira aidan wa syahada man yara. Maula kana muhaimin innahu yara. Fawwid lahu umuraka wa ahsin durur. Ala tukathir hamma qadir ya kun. La walim wa kaifa qalu zil hamam. Ya'tarid ala Allah alladzi khalaq. Ya qalbi tanabbah wa tarbil wujud. La tukathir hamma ma qadir ya kun. Qad daminta ala bil rizqil qimam. Bil kitabil munzal nur lil anam. Ar-ridha fariidha was-sukhtu haram. Wal qanu' ra'a wat tama' junun. La tukathir hamma ma qadir ya kun. Anta wal khalaiq kulluhum abid. Wal ilahu fina yaf'al ma yurid. Hammu wa ihtimamu wayhak ma yufid. Wal qada taqaddam qawla bisukun. Ala tukathir hamma ma qadir ya kun. Alladzi li ghairik la yasil ila. Walladzi qusim lak hasilun lak. Fashtagil bi rabbik walladzi alaik. Bismillah. Fil fardil haqiqah wasy-syar'il masun. Ala tukathir hamma ma qadir ya kun. Syara'al أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله.